Thaum ub muaj ib tug tub ntsuag, muaj ib tug tub ntsuag ces nws loj loj ces nws niaj hnub mus tua nas tua noog, hnub twg los mus tua nas tua noog ces tsis muaj niam muaj txiv ces nws khaub khaub hlab ces nws dob cov plaub nas plaub noog coj los pua, coj los pua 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 hauv ib qho chaw ces no nws pw sov sov ces nws niaj hnub lawm ces mus lawm los txog ces no caij no no ces nws pw, muab cov plaub nas plaub noog coj los pua es nws pw thiaj sov. Es nws khaub khaub hlab nws tsis muaj khaub ncaws hnav, es daim no lub tsho los ntuag tas ua dob ua dais, lub ris los ntuag tas tshuav ua no ua ntshaum ua ntshis ces nws lam hnav. Nws niaj hnub no luag tej ntxub ntxub kev zej zog ntxub ces lawv muaj coob coob lawv tsis nyiam ces lawv tsis yuav nws lauj. Ces nws txom txom nyem ces nws pua plaub nas plaub noog xwb. Ces muaj ib hnub nws thiaj mus mus, nws thiaj mus pom niam no niam Nkauj Zuag Paj ces pom niam Nkauj Zuag Paj no cab ib co npua thiab no ib pab qaib thiab, ces niam no pab nyuj ib pab twm los ces no nws txawm hais tias, no txawm tias, Ob, kuv los qev koj tsev pw os ntsuag. Ntuj os, koj qev kuv tsev pw, txhob ntiav tawv no. Nim no koj tsev qev kuv tsev pw cas na, kuv ces twb tsis muaj chaw pw, kuv lam pw no cov niag plaub nas plaub noog, kuv ib nyuag qhov me es luaj lub nyuag txaj es no plaub nas plaub noog rau es kuv lam pw li no xwb es xyov twb tsis muaj dab tsi noj, tsis muaj yam dab tsi li, cas koj tsis mus pw tom lawv tej, koj los pw hauv kuv. Ab, ntshai yeej yuav los nrog koj pw xwb, koj tias koj pw qhov twg los kuv yuav los pw qhov twg thiab. No ces txawm pw, ces tias, Es ntsuag, no no li koj los nrog kuv pw ntawm no. Ua yog kuv tus niag khaub hlab niag qias neeg luaj no, es kuv yuav ua cas nrog koj pw ze koj na, los ua tau koj luag pw os. Tsis ua cas li mas, kuv tsis tau luag thiab, ces koj los nrog kuv pw. Ces ntsuag thiaj sawv los tias, Es koj yuav pw qhov twg? Pw kiag kuv nraub qaum no ntag na, ua kuv luag. Los yog li ces pw los pw, ces los pw ntawm ntsuag nraub qaum, ua los pw ntawm Nkauj Zuag Paj nraub qaum lauj. Ces Nkauj Zuag Paj ib nyuag txav me kom txaus ntsuag pw, ob niag txawm pw. Ces muab cov nyuj cov nees, cov qaib cov npua khi rau nraum zoov, ces txawm los pw. Ces txawm tias, Ntsuag, no kuv los yuav koj, kuv los yuav koj no kuv thiaj li los. Nws, kuv es txom nyem ua luaj no, ib lub mov tsis muaj noj, dej tsis muaj haus es txom nyem ua luaj no, koj yuav ua cas los nrog kuv nyob? Es koj yuav los yuav kuv txom nyem npaum no ntshe wb ces tsis zoo ua neeg li os. Li koj noj li cas ces kuv nrog koj noj xwb. Ces ntsuag tshuav peb lub ncuav phom, lawv muab tau ib qho, ob peb lub ncuav rau ntsuag, ces ntsuag twb ci noj tas ces tshuav peb lub niag ncuav phom xwb ces nyob ntawm lub niag hnab dai ces ntsuag txawm muab, ntsuag txawm sawv los, ces nws txawm pw twb ywm nws hnov kawg, ntsuag txawm rauv txhua txhua taws ciaj, ces ntsuag txawm muab daim ntxhais plhaub taub txawb qhov cub, ces ntxawg tshuab nyuag qhov txhuv me, ntxawg txawm tsuab ib nyuag txhais tes txhuv tso hauv, npau npau mas npau ces nws txawm ua txuj xyab ko taw mus ib nyuag tuam no lub niag ntxhais plhaub taub ntawd nchuav kiag tas lawm. Ces ntsuag kuj tsis zoo hais cas tias, Ua cas ne yawm dab, kuv Tsaug tsaug zog es kuv xyab taw no cas tuam koj niag lauj kaub nchuav es koj cov mov nchuav tas ntshe koj tsis tau mov noj kaj. Nchuav los tsis ua cas mas, nchuav los pom chawj es tsis ua cas. Yog li ntawd ib seb no koj muaj no ces muaj ib qho ua ncig koj thiaj tau noj mas ntsuag. No ntsuag tsis muaj tsis ua lauj, tsis muaj mov ua ces ntsuag tib zaum zaum ces ntsuag xuav xuav qab hnab tau ob peb lub niag ntsuav los. Ntsuag txawm muab coj ci, muab ci ci, ntsuag txawm tias, lub siab xav, ntsuag xav tias, ab, kuv noj ib lub ho tsis txaus, ntshe muab ib lub rau yus tus poj niam noj, ho ntshe yus noj ib lub, ntshe kuv noj ob lub pob. Ces niam nkauj Zuag Pa tias, Ntsuag es, koj noj ib lub, koj noj ib lub ho muab ib lub ntais rau koj niam wb ob leeg, ib leeg tuaj ib phab. Ho tsis tas li los yog neb sib hlub ces nim no tau li cas los noj li ntawd. Tsis hais tsi li, koj peb lub ncuav diam ces koj muab ci tau ces koj muab ib lub rau kuv cov tsiaj noj, ces muab ib lub thiab ib ya rau kuv cov tsiaj noj ces tshuav ib lub thiab ib ya xwb ces wb ob leeg noj qhov ntawd xwb mas. Yog li nyob tsam tsis tsau plab ne. Ub, tsau kawg, noj li ntawd xwb. Kuv lub dam ib ya thiab rau, thiab ntxiv ib lub rau kuv cov tsiaj noj, kuv noj ib ya xwb. Ces koj noj ib lub, es kuv cov tsiaj noj ib lub thiab ib ya. Ua li los ua li. Ces thiaj li, o, ib pliag, tias, yog li no mas muab rau koj cov tsiaj noj. Ces ci tau siav thiaj muab, ces nws coj mus ntais tsuag ntais tsuag ntais tsuag faib tsuag faib tsuag tag nrho rau cov tsiaj lawm ces nws txawm nyob twj ywm thiab. Ntsis nws poj niam hais tias, Ntsuag, nim no ib tsam no ces wb twb ua niam txiv lawm, twb sib yuav lawm ces nim no koj nrog kuv saib kuv cov qaib cov npua cov nyuj nees tib si mas. Saib los saib thiab mas. Ces pom kev tsaus ntuj ces thiaj mus hais rau niam tij tij laug tias, Neb ob niam txiv, neb cia li tuaj mus seb yuav hais li cas, ob tug tsam no ob tug sib yuav lawm, ces seb neb ob tug uas hlob ne hais cas no. Nkawd sib yuav los nkawd sib yuav nkawd mas nkawd txom txom nyem li ces tsuas muaj neeg yuav ces kav liam nws yuav nws mas. Ces nkawd sib yuav tau, sawv daws txog Hmoob quaj quaj, Hmoob quaj cem quaj cem. Ab, hais li no, cia muab kuv cov tsiaj es coj mus khi, wb coj kuv cov tsiaj mus khi noj zaub kom tag es no wb los tso, nim no wb mam los ua vaj ua tsev wb nyob. Tub ntxawg txawm tias, Yog ua vaj ua tsev ces ua mas, tsis ua los tsis tau nyiaj. Ua tsis tau li los, nyiaj los tsis tau, noj tsis tau li tiag. Yog li ntawd mas nim no tias tag kis kaj ntug es kuv sawv los ua tshais wb noj. Tag kis ces Nkauj Ntsuag Paj sawv los ua tshais rau ob niag noj. Ua tshais ces nqa tsuag mov los tsuag pub dev, pub tsuag dev, pub tsuag mov tas ces pub npua, pub qaib, pub nyuj, pub twm, kuv pub tag lauj. Ces Ntsuag no nkees nkees li ces wb pw. Ces ua koj chov niag pw ua tsaug zog lauj. Ces ob niag tsaug zog ib chim ob niag tsim los, ua cas ob niag xauj ob puas twg ne, ces pom niam Nkauj Ntsuag Paj thiab Ntsuag nkawd los. Yog li ces wb, lawv nkawd qab los ua li cas ne? Mus mus txog tim tshav zaub no, ob tug coj niam pog cov nyuj cov nees coj mus yug tid. Nees mas lawv yuav heev heev mas tau tau nqe mas nws kuj tsis xav kam rau lawv yuav thiab. Muaj kim kim lawv kuj tsis ho yuav tsis tau thiab. Ces tias, Yog li ces Ntsuag, ib yam no wb nkees ces wb pw, tag kis tso wb sawv los no ces wb mam pub wb cov tsiaj qhau cev pw, ces tsaug zog lub tsim los na, puab yuav cas ua tau tsuas hlo qhov muag. Ua koj niam, wb pw txhaum vaj txhaum tsev no, wb pw lawv li lawm, lawv vaj lawv tsev lawm ces lawv qhov txaus ntaus los lawv yuav ntaus, qhov txaus cem lawv yuav cem, ces lawv yuav ua muab wb ua li ua li no xwb lauj. Ntsuag, xij peem mas. Tag kis ces Ntsuag tias, Ntsuag, koj tuaj thiab es, nim no peb tuaj thiab, tuaj lawm pem tshav pem. Nim no hais no na, tso nyuj sib nraus, tso nyuj sib nraus tso, yog hais tias koj swb ces wb coj kiag Nkauj Ntsuag Paj mus lawm ntag os, mus wb poj niam. Ho yog tias koj yeej no ces koj thiaj tau Nkauj Ntsuag Paj os. Ua li los ua li mas. Tag kis ces Ntsuag los quaj quaj ib tag kis, Ntsuag, cas koj quaj na? Lawv hais tias yuav kom hnub no caij nees rag ntws mus rau pem tshav tiaj. Nim no lawv hais tau txiv huab tais tuaj lawm, yog hais tias lub tsum nqes ces lawv pub yuav, ho yog lub tsum tsis nqes ces lawv tsis pub yuav li ntag. Lawv tseem yuav tus qhua xwb tsis pub yuav li. Thiaj li ua li cas tsis tau, kuv thiaj li nyob li no xwb hos. Es twb tsis tau ua cas los pheej kom kuv mus tsev, kom kuv mus tsev. Me nyuam twb tsis nyob tas huv li lauj. Ntsuag, koj txhob quaj, tag ib ntsis kuv mam mus hais kuv txiv seb. Nws tias khiav Nkauj Ntsuag Paj mus hais Nkauj Ntsuag Paj txiv tias, lawv hais no rau Ntsuag, Ntsuag niam quaj quaj, tag kis mas yuav qev koj, saib koj puas pab tau, tau ces yuav qev koj ib tug tsev yees txog nraub qaum na. Tau mas, tag kis tso. Tag kis ces hu yuav coj kiag tib tug txiv luj khiav rhawv rhuav rhawv rhuav tuaj, tab sis mas tsho Hmoob looj nkaus rau, lub tsho Hmoob looj nkaus rau ces tom txiv huab tais cov ces nws ntsis kaug tu kaug tu ua yog txiv huab tais cov niag, nim no nyuj nees nto pawg lug, cov niag qaib npua nto pawg lug. Ua cas koj niag nyuj no tsav phem luaj li, nrau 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 peb cov poob qab tsuas daj tas, peb cov tuag tas, nrau tsis tau nws li. Mas yuav mag lawm, tag kis kaj ntug mas nim no lawv hnov mas yus tsis tau ntag na. Ob, nkawd txawm muab nkawd cov tsiaj ntawd lawv coj mus kaw, ces tag kis phov ces ntsha mus txog txiv huab tais teb lauj. Ces txiv huab tais tso tshiab tuaj tshuaj, ces tias yog ua cas, yog ob niag txiv es no nkawd muab tsiaj txhu coj los cas qhov no cas txoj sia tib no tsis kam lawm no na, es pheej mus saib ntawd xwb. Tsis yog, tsis yog qhov ntawd xwb, tsis qhov ntawd nkaus xwb mas tsis ua cas li, thov. Ua yog li ces peb mus tam sim no lauj. Sawv daws tuaj ces, sawv daws tuaj txog ces nthe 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 nthe, nthe Suav nthe nthe Suav ces Suav ntshai ces, o, Suav tsis hais lus li lauj. Ces nkawd thiaj li hluas muab hluas nuj hluas nyuj hluas nees, tawm plaws los tsis muaj neeg qhuab li, nkawd tseem nyob tom zos. Ces ua zam twg los tsis tau li lauj, ua tsav twg tsis tau ces sib tw khiav, sib tw khiav los mus hla ciam teb los mus ntxeev rau teb chaws Meej. Ces zaj dab neeg ces tas li no lauj.